Betemu kitai ba channel RTC enggau Cherita Kepulauan Borneo serta Ensera Klasik Rayat Bansa Iban. Iya, betemu baru kitai menyadi au ba cherita-cherita misteri Kepulauan kitai Borneo tu enggau ensera-ensera klasik mega ke debai aku ba channel tu menyadi. Nya alai ke sekali tu kitai agi nusi siti agi utai ke dipunsi ke bala kitai bala bukai ke kala ninga misteri-misteri ba channel ku tu lalu sama bela banjung ngagai aku utai ke patut dikenang dipadah ke nengah channel ku tu. Terima kasih ngagai bala kita ke semampai ngirum cherita ke nyelai-nyelai ke nyadi ba pendiau kita dipegulai ke enggau aku lalu aku mega nusi ngagai bala subscriber ke ba channel channel aku tu. Ke sekali tu ku mai siti jegi cherita iya nya ke dikirum ku tudah Usop ari Belingian. Nya alai cherita tu ke tu ke dikirum ke ba WhatsApp aku ukir terabai buyu ari ari tajuk tu kitai nemu ne menyadi reti nya tadi ukir nya buyu nemu ngayah ke orang. Nya alai bisi cherita sentang terabai tu ke dipadah ke tudah Usop ngagai aku nengah WhatsApp menyadi. Em. Nya alai beketu ku cherita iya. Lebuh sida ke berumah panjai suba sebedau ke pindah pindah ngagai endur diatu inya ba Belingian. Nya alai iya enda madah ka rumah panjai nya enda dipadah ke menyadi au. Bisi iya madah ngagai aku tang aku enda madah kita. Iya madahka bisi utai ke nyelai ba rumah panjai sida iya nya bisi siti terabai. Besai terabai nya cikgu iya madah. Sigi ninggi diri ga terabai nya laban nya dikena orang kelia. Kala dikena orang ngayau kenu ku padah ke berita. Nyu chelum gamal terabai nya pia deka jaku. Kayu nama kena orang ngaga pia ku aku madahka iya. Kering kayu nyena nemu. Ukai ga tebelian. Laban nyudah chelum. Orang ketuai nemu ku nyudah ingat pia ku iya madah ngagai aku. Iya ke nyelai ba terabai tu tadi, dia da terabai tu ngembuan siti ukir. Ukir nya lama amat ukir nya padah ke iya ngagai aku menyadi. Laban kami agi mit suba ku iya madah segi tuyu. Selalu amat niki ke sadau bayam nama nya bayam terabai tu tadi nah. Bisi da bakih iya siku tu tadi lebuh sida ke serambau agi mit. Ketegal ke tuyu nya meh ngasuh ukir terabai nya nemu nyadi buyu. Haa nya bepun ari nya cherita iya menyadi. Huh. Nyadi kaban tu tadi ngayah ngayah ke terabai nya laban terabai nya bisi ukir nyu bengeli ngeli. Tenyu betaring-taring utai ke ba ukir terabai nya tadi nya ke tunda siku nya. Aa desadau din sida iya. Bisi sida tubuh ngempat maya agi mit pia ko jaku. Ke nunda gamal utai ke diukir ba terabai nya. Nyadi nembiak siku tu tadi laban ke ka nunda nama nya tadi taring antu ke diukir ke ba terabai nya tadi ambi ke penyepit gari. Penyepit gari kayu nya enda menyadi dikepit ke ba ngeli. Siti mua ari sepiak ke baruh siti mua ari sepiak ke atas nunda taring nya pia deh ku jaku. Nya. Nya menyu betundi nyu begagai nyu bejugit mega ba mua terabai nya kenu ku jaku. Nya alai menyadi. Nyu pemuas nya tak nadai disangka dana mit ke nunda terabai tu tadi. Iya ke ngena nama penyepit gari nunda taring terabai ke bisi ukir tadi tak lalu rebah luput besadau din. Nya sangka betundi nya tadi. Bah nama deh ngayah ka pia ku jaku. Oh nama tinduk ke tu laban sida sama agi mit. Uhh kenya ku iya tang meh gerak enda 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 ulih angkat nya baru ngangau ke orang ketuai. Oh deka ngau ke orang ketuai kena ngidup ke siku nya menyadi iya ke udah luput ketegal ke nunda ukir terabai nya tadi ke bisi taring ke bemua ke antu nya. Haa nyu bejugit-jugit ba mua terabai nya. Nya alai nyu ulih orang ngidup ke nya baru anak mit nya idup ngeleda. Nya sida iya madah agi ke meniga ngempat hari anak mit nya enda dapat bejaku. Haa nya ditanya orang ke tuai nama pengawa kita disadau pia ku jaku. Ee nya sida ngulu ke bejugit-jugit nunda ukir ba terabai nyin. Ke nyu bisi taring nya nyu sepit ke penyepit gari ba ngelei nya ke tunda pia ko sida bukai nya nusi. Ha. Nya alai dambi orang bilik sepiak mimpi. Anak mit tu tadi detengkuk aki tuai orang ke ba terabai nya. Bisi aki tuai rang. Nya meh aki tuai nya bejaku kita enda nemu nya ngibun uchu kita nyung meli ka aku ngayah ka aku. Ni tan aku deka meli ke tunda mua gamal pia ku aki tuai orang ke dalam mimpi tu tadi. Nya alai nyu ditengkuk aku uchu nya tadi. Nyu enda berasai aku nengkuk pia ku jaku. Haa nya iya menyadi. Nya alai. Meda ke baka nya. Nyuka da buai terabai tu tadi laban ke nyu nyadi buyu ne. Nya meh sida ai serumah tadi madah ka enda tau da buai baka nya aja tau pia ku jaku laban tu nyu nyu ngendau utai tu ke da ambi mimpi nyu ngayah ka namit tu pia ku jaku lama namit nya nemu bejaku degasak ka terabai nya. Nyu ujung-ujung nya baru anak mit nya nyerita ke semua utai ke nyadi lebuh iya ke luput. Luput iya ku iya nya mia ke nyu pedis amat deh tengkuk aki tuai nya mia madah bisi aki tuai deh peda iya lebuh iya ke luput. Ha. Aki tuai nya mengejuk-ngejuk ke iya pia ku jaku enda puas ati ngagai iya aki tuai nya. Nya ke kumbai orang ukir nya ke nyadi buyu deh menyadi. Nya alai nyu pengujung dalam taun 90 lebih dia deh terabai tu tadi lalu danjung orang ngagai siti endur deh pendai din engkah ke orang ba langkau ke endur orang nginjin getah ba menua sida iya. Nya alai lama terabai nya din. Nadai kru ga semengat nadai ngachau orang. Terabai nya sekumbang ke udah da ba enjin getah din. Semina sekali dua ke cherita ke madah ke orang ke geli mansa nya. Meda ke nyu majak orang mayuh ngumpelit nya tadi ke geli mansa nya. Nya mah terabai nya tadi. Enda nemu baka ni ku orang enggau mah kenu ku itu laban sida ke nyu pindah ari menua nya. Keni ku orang enggau terabai nya agi diatu kitai enda nemu. Nya mah terabai buyu, terabai lama, terabai kelia. Ke deh kembuan orang ba menua sida iya nyentuk ke diatu enda nemu agi mah engka agi bisi. Laban ke nyunda din agi laban kami ke nyudah pindah cikgu pia ke jeku dah pindah ke Belengian. Nya alai nyunda nemu cherita nya ban iya ke nitih ke indai iya empu. Iya ke nyin suba menua niang apai deh parai apai nadai agi enggau sida iya dia. Ke nya ku pengingat iya maya iya agi mit suba nya iya ke enggau orang. Nunda gamal ukir ke ba terabai nya ngeli ke panjai betaring nya nya ke tunda dikepit ke ngena penyepit gari. Ulah bala nembiak. Nya mah tusah ukai nemu takut ke utai ti maya agi mit da menyadi nya. Nya mah ku aku enggau ku aku empu kala enggau orang ngereja utai ke macam-macam da sadau. Tusah kitai ah. Tang nya mah pengingat kitai ke agi mit. Nya alai menyadi nyentuk ke diatu aku enggai nyadi madah laban iya tu ke whatsapp ngagai aku tudah usup tu madah ngagai aku enda nemu agi berita baka ni ku enggau terabai nya nemu nya dibuai nemu nya ditumbak nemu nya dipecah dipatah ka kitai enda nemu iya madah laban lama amat enda pulai ngagai menua niang apai iya madah aku diatu nyudah bebini nyudah bisi anak um lama amat laban iya suba mindah ari menua nya. Sigi tai nyu ka ngangkat ke diri empu bujang baka nya udah sekula ba pom pia deh ku jaku. Seduai mindai mulai ke terimpu nya alai endur nyenda da padah ke aku menyadi au pelaba aku bisi orang nemu ngelala iya tang enda nemu laban iya ke ngena nama samaran iya empu metu kini. Enggai da padah ke endar. Tang enda ngawa menyadi au aku mega ngira ngasai ke ati kita ke enggai da padah enggai da temu endar. Amat meh cherita nya bisi didinga kitai dipekunsi ke enggau orang bukai menyadi. Nya alai baka nya meh cherita ukir terabai buyu tu ke ngasuh anak mit nya tadi lama amat enda bejaku. Nya alai iya mega enda nemu pendiau anak mit nya diatu bekeni. Nyudah besai anak mit nya serambau enggau sidi iya enda itu ke nganjung tu pun udah bisi anak munyi ku iya. Tang menyun enda temu agi. Enggai ga nyadi nyebut nama ba entang aku ke nusi tu. Tang ngarap ke sida iya ngingat ke cherita sida ke lama sida ke nundi terabai buyu nya. Ulah sida tu. Ku ka ketawa menda ti tu menyadi taja pa kitai nyu kasih kitai berati ke tudah tadi ke tengkuk pai tuai orang nya tang aku ka enda liat ke ketawa ketegal ke nunda taring tadi nyu ngena penyepit gari. Hahaha nyepit ke ba ngeli diri empu. Au terima kasih usop ari Balingian dah nganjung ka aku cherita terabai ku bisi ukir tu ulih nyadi buyu tu. Emm kadang-kadang kitai enda pechaya ke cherita orang menyadi. Ha, oi bula nya cherita orang pia ku kitai. Tang ti kitai enda ngasai ke iya segi kenyang meh jaku kitai. Tang ti udah ba tubuh kitai ha baru kitai nemu. Nya alai mupuk dulu aku nganti ngiga ke bukai agi mayuh empai ditusi ku menyadi. Terima kasih. Mupuk dulu aku.